Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun, ürmetli teleseyirciler! Efirde Yurt nefesi programması ve bizim bugünki musafirimiz Büllür adlı Qırım musulman qadınlarınıñ cemiyet teşkilâtınıñ reberi Niyara hanım Canbazova. Niyara hanım, studiyamızğa hoş keldiñiz. Çoq sağ oluñız, ocam, davetiñiz içün, bizni lâyıq körgeniñiz içün sağ oluñız. Yurt nefesi de ne qadar güzel bir selevası bar bu programmanıñ, onıñ içün güzel bir lafqa Ay, çoq sağ oluñız. Yürekke yatqan sözler aytqanıñız içün Alla razı olsun cümlemizden. Sağ oluñız. Niyara hanım, böyle bir yaş qadın olıp da, başta bir meni, em meni, em bizim halqımıznı meraqlandırğan böyle bir sual, böyle bir teşkilâtnı meydanğa ketirmek fikiri umumen qaydan peyda oldı? Ne sebep oldı? Bilesiñiz ki, men bir böyle vatanperver, adiy qırımtatar qorantada dünyağa keldim. Adiy degenim kibi, men bilem ki, er bir qırımtatar qorantada böyle Tarihqa bağlı, bizim medeniyetimizge, bizim keçmişlerimizge bağlı büyük, teren duyğular bar. Epimiz balalıqtan eşitken edik bizim böyle facialı tarihımıznı, ne qadar zorluqlar çekkenimizni. Onıñ içün men de bu kibi duyğularnen östüm, büyüdim. Ağalar arasında östüm ve Balalığımdan böyle men milletke nasıl fayda ketire bilem ki, men de ne yapa bilem ki duyğularnen östüm. Onıñ içün qırımtatar filologiyasına kirdim. Andan soñ uquqlıq, pravo, universitetini bitirdim. Maşallah. Ve bilesiñiz ki, balalıqtan böyle arzum bar edi, milletke yardım etmek ki, millet öz ayağına tursın ki, küçlü olsun. Yani kiçkene olğanda uquqçı olacaq edim. Yıllar keçti, yıllar keçti, men milliy jurnalistikada özüni taptım. Andan daa çoq bildim bizim milliy areketçilerni, bütün medeniyet, sanat, ilim erbaplarını andan ögrendim. Ve, elbette, bizim qırımtatar filologiyadan bu duyğularını terenleştirdim, daa da çoq özüme içine aldım. Ve ana olğandan soñ, elbette, men de kene bu duyğularğa keldim, men ne yapa bilem ki, ve analıq, menim analığım böyle volontörlıq işnen birge keldi. Beş yıl analıq vazifesinde vazifesini becerem. Pek bereketli vazifeñiz bar, lâkin Alla köz nazardan saqlasın. Elhamdülilâ, Allah böyle küç berdi ki, bu beş yıl içinde dört evlât dünyağa keldi. Er vaqıt babamız ayta edi, dört bizni qurtaracaq. Ve Er vaqıt bu kibi duyğularnen, añlaysız ki, añlatıp oldım, olğan olsam, analığımnı başladım ve, elbette, oturıp olamadım, boş, böyle serbest ve tüşündim ki, analar da bu büyük bir küç. Ana, bu anadan ömür başlana, anadan aile başlana, qoranta, terbiye başlana. Biz de ne yapa bilemiz ki, Ve menim semetdeşim, menim yaqın dostum Zeynep ocanen beraber bu teşkilâtnı meydanğa ketirdik, Büllür adlı qadınlar teşkilâtı. Ve öz yanımızda analarnı topladıq, analar, daa da çoq qadın-qızlar, olar da, biz de yardım etmege isteymiz ki, ve bütün bizim aktsiyalar, proyektler, leyhalar Böyle cemiyetimizde nasıl nasıl problemler bizni bizge has olsa, böyle kibi proyektler de dünyağa kele edi. Analar klubu olsun, öksüzlerge bayramlar olsun, qadınlarğa raatlıq künleri olsun, böyle salonlarda musulman qadınlar içün künleri olsun kibi leyhalar biz nasıl, bizge ne kerek olğanı kibi, böyle de leyhalar bu yıllar devamında meydanğa kele edi. Umumen alğanda beş yıl devamında Beş yıl areket ete areket siziñ mına bu etemiz. teşkilâtıñız, e? Ebet. Yani siziñ analığıñızdan başlap bugünki Ebet. qadar sizler, siz em analıq vazifesini beceresiz, em aynı teşkilâtqa reberlik yapasız. Ebet. Ne mana Büllür degen ad qoyuldı? Asılında, Zinep oca ve onıñ yaqın dostları Qalay qız medresesi bar, bilesiñiz ki, andan çıqqan edi bu bu ğaye, bu fikir. Amma on altıncı sene işte qısmet oldı bu bu teşkilâtnı dünyağa ketirmege. Ve bilesiñiz ki, böyle hadis bar, Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, aytqan edi ki, qadınlarğa o qadar nazik, merhametli davranıñız ki, sanki bu büllür sandıçığı, Otnosites tak berejno, jenşinam, slovno hrustalnım, hrustalnım sunduçkam, da, şkatuloçkam. Da, naskolko nežnıy, o qadar ince, O qadar nazik, o qadar merametli. Onıñ içün böyle güzel bir manada kelgen sözni biz de Amma da güzel uydurğansız, kerçekten de. Elbet, bu Zinep ocanıñ fikri, o sağ olsun, ondan keldi. Men de pek begenem. Söz siyrek, er kes soray, onıñ manası ne? Çoqusı da böyle siyrek qullanıla söz, amma işte böyle Manasını men keldi. ebet bile edim, amma ne içün mına böyle bir Hrustal. teren manalı Teren olğanını, manası, bizim aslında. Peyğamberimiz, salâllahu Peyğamberimiz. aleyhi ve selâm, onıñ sözlerinen bağlı Ebet, olğanını böyle bilmegen nasihat edim. qaldırğan edi bütün dünyağa. Böyle nasihat qaldırğan edi. Siz de tamam onı keliştirip serlevasını Evet. qoyğansız. Pek güzel. Niyara hanım, siziñ mına bu faaliyetiñiz aqta tafsilâtlıca aytıp berseñiz. Aytqanım kibi, o özümizge nasıl, bizni nasıl problemler bizge has olsa, böyle kibi proyektler de. Sıra-sıra. Mına sizde Analar klubu degen bir Evet. klub bar. Aslında eki yoldan kelemiz. Bu qadınlarnıñ inkişafı, Buna kire analar klubu, qız cıyınlar, körüşüvler, liderlik mektebi, seminarlar, onlayn vebinarlar ve hayriye yolu. Hayriye yolunda kele bizim kategoriya, kimnen çalışamız biz, bu çoq balalı qorantalar, bu babasız qalğan qorantalar, yani beskormeltsi da, bu şimdi kovid zamanlarda zamanlarınen bağlı ağır allarda qalğan qorantalar ve öksüz balalar, dul qadınlar, bu kategoriyalarnen biz çalışamız. Onıñ içün. Olarğa para ceetten yardım ete bilesizler, öyle mi? Ebet, aşayt mahsulatlar, urbalar, yani bir ilâc kibi yardımlar kösteremiz. Bizim eñ birinci aktsiyamız olğan, beş yıl evelsi açılğan bu komissionnaya komnata, yani. Yani birevler şeylerini ketiredirler, öylemi? Şeyler Öyle ketire edi, şekilde. urbalar, Men tamam onı soracaq edim, ya oyuncaqlar. sizler qaydan alasız? Ebet, Bularğa insanlar. epsine para kerek de. Bilesiz ki, buna böyle qadınlarnıñ yardımınen, qadınlarnıñ desteginen bizim aralarımız da öse edi, sıralarımız da arta edi ve qadınlar öz qollarınen, ellerinen nenen paylaşa bileler? Birinciden, bu urbalar oldı, bu produktı kibi şeyler oldı, oyuncaqlar oldı, bularnı toplamağa başladıq. Soñ dedik ki, qadınlar arasında iş adamları çıqtı, olar da dedi, biz de destekçi olayıq. Olar siziñ teşkilâtıñızğa kireler, e? Ebet, olar da kirdi teşkilâtımızğa. Olar da bu duyğularnen, yani bu duyğularnen. Duyğularğa nisbeten areket etmege istediler, e? Nisbeten areket etmege istediler ki, dedi, biz iş adam olğanı kibi, bizden de Para kelsin, meselâ, başladıq başqa bir yardımlar köstermege, yani kimerde paranen bağlı aktsiyalar olsa, meselâ, balaçıqlarğa bahşışlar ya da, meselâ, bir medikamentozный bir yardım köstermek kerek, ilâc almaq. Onıñ içün o qadınlardan böyle paralar keldi. Yani qadınlarnıñ ellerinen bütün şeyler yapıla. Soñ dedik ki, qadınlar olğanı kibi, bizden, balaçıqlar bizden örnek ala, bizden bir miras qalsın, bizden de, bizden de bir iz qalsın ve biz bu, bu sebepten camilerniñ qurulışında iştirak etmege başladıq. Ve bu beş yıl devamında otuzdan ziyade caminiñ qurulışına biz de qoşuldıq. Biz de dedik, bizden de kelsin. Aynı böyle kibi qadınlar arasında bu. Bu mesajlarnı darqatmağa başladıq ve kene de sadaqa toplap, camilerge alıp kete edik. Onıñ içün böyle kibi eki milliondan ziyade sadaqa topladıq. Yani men aytacağım mesele, qadınlar bazılar tüşüne ki, men ev bike olam, men evde oturam, Qolumdan ne kele? Elimden ne, elimden ne kelecek? Amma bu yañlış ki, biz de öz küçlerimizge inanmaq kerekmiz, qadınnıñ elinde Er bir adamnıñ, men bellesem, qolundan az olsa da faydası kelmek mümkün, öylemi? Doğru, öyle. Az olsun. Gasprinskiy nasıl ayta edi? Az olsun da, elinden kelgeni olsun, amma areket er kes yapsın. Niyeti yahşı olsun. Niyeti yahşı olsun. Biz de bu sebepten bu teşkilâtnı meydanğa ketirdik. Acayip alicenap vazife beceresiz, kerçekten de. Qaç adamsız sizler teşkilâtıñızda? Bu sualni maña çoq bereler, asılında. Men bellesem, siz oña cevabın berip olamazsız. Men cevap berip olamayım, çünki böyle bir fikir kelse, biz onıñ realizatsiya aytalar ki, biz onı tüşünemiz, nasıl yollarnen biz onı becerecekmiz ve bu yol, bu yolda er vaqıt açıq göñülli insanlar kele, volontörlar. Volontörlıq yapqan insanlar kele, qoşula ve bizler qaç adam olsaq, pek zor, amma kerçekten bütün rayonlarda bizim yardımcılarımız bar. Qırım boyu. Qırım boyunca, elbette, din ocaları bizim birinci yardımcılarımız, imamlar. Tamam, olarnen işbirlik köredirsiz, e? Ebet, olar bizge rayonlardan qol tutalar. Qol tutalar, rayonlardan bizge malümat bereler, meselâ, muhtac bir qoranta olsa ya da bir facia çıqsa qorantada, eñ birinci olar Olar haber eteler ve siz areket etip başlaysız. Ebet. Şimdi bu vaqıt, zemaneviy vaqıtta, bilesiz, internet vastasınen, men bilsem, insan çoq şeyler becere bile. Eñ esası, haber pek qısqa vaqıt içinde darqalması. Ebet. Men bellesem, sizler içün bu pek güzel bir şey. Bu pek müim. Men körem, soñki vaqıtları kerçekten de böyle bir hayriye fondları halqımız arasında çoqlar. Ebet. Em de men bellesem, bu bizim halqımıznı yahşı ceetten köstere. Doğru. Merametli olğanlarını, başqasına yardım etmege azır olğanlarını. Ne qadar çoq olsa, o qadar güzel. Doğru dediñiz ki, aqlıñızğa ketiriñiz, Radde kibi müelliflerniñ kitapları, anda qırımtatarlarnıñ çizgileri açıqlağanda er vaqıt ayta, yazıla edi, merametli, alçaqgöñülli, açıq bir insanlar. Kunman da aynı şeylerni yaza edi, eyi. Em de onıñ böyle bir Meni daima yüregime yata ve aqılıma kele, qırımtatarları böyle bir nefishor halq degil. Olar olğanına şükür etmege bileler, olar temizlikni seveler ve olar özleriniñ canlarına muqayt olalar. Men bellesem, bu eñ güzel böyle bir tasvirdir halqımıznıñ. Ve bilesiz ki, böyle tabiat bar ki, insan muhtac olacaq, Amma soramaz, utanır, kelmez. Bilesiz ki, bizim halqımızda elini uzatmağa, birevniñ göñülden kelmez, olar pek alçaq göñülli halqımız. Onıñ içün biz daa da çoq böyle qorantalarnı arap-arap, qıdırıp-qıdırıp, yani çünki çoq insan, muhtac insanlar bar, amma utanalar, aytmaylar, işte, sabır etip. Maşalla, doğru, mına bu ceetten em de başqa taraftan böyle yardım köstergen soñ onı davulğa qoyıp zurnağa çalmaycañ, doğrumı? Çünki er episi adamlar onı qabul etmeyler. Doğru aytasız, bazı birleri utanalar. Çünki o, onıñ utanma, utanmaq degen yeri de men bellesem olmamaq kerek. Çünki adam degen şey çeşit türlü allarğa qalmaq mümkün. Bugün Dünya merdiven degenleri doğrudır. Bugün enesiñ, yarın köterilesiñ ve onıñ içün yardım qolu er vaqıt uzan. Bizler azır olmaq kerekmiz yardım qolumıznı uzatmaq içün. Ebet, siz dediñiz ki, yani bu kibi hayriye işler, olar sessiz yapılacaq, hadisimiz bar da, sağ eli berse, sol eli bilmeycek. Ve bu kibi vaziyetlerde mende er vaqıt statistika soraylar, ne qadar yaptıñız, qaç yaptıñız. Asılında o qadar çoq işler yapıldı ki, amma biz daa da çoq onı, nu, böyle açıqlap Gizlemege. yapmay edik. Onıñ içün beş yıl devamında ne qadar yapıldı deseler, men kerçekten o qadar, o qadar Hatırlavlar kele. Siz onı qararlap da aytıp olamazsız, men bellesem. Men kerçekten aytıp olamam, amma kerçekten çoq yapıldı. Men böyle. Umumen alsaq, men bellesem, biñden ziyade qoranta, qorantağa yardım yapıldı, çünki qararnen, nu, tahminen yılda 200, 250 qorantağa yardım kele. Büyükmi, çoqmı, gumanitarmı, produktmı, amma böyle kibi qorantalarnen biz çalışamız. Otuzdan ziyade camiler, böyle raqamlar aytsaq, ve er yıl, uje beşinci yıl keçirgen edik liderlik mektebi, qadınlarnen çalışamız, Mına bu aqta soracaq edim, ayt, lafıñıznı bitiriñiz. E. Onıñ içün kerçekten çoq işler yapıla, amma biz olarnı kerçekten bu çoq yıl devamında gizli yapa edik ve bu yılı da Millet menligi konkursına men utana-utana bu arizanı berdim. Çünki dedim ki, artıq beş yıl bu az degil ki, beş yıl bu büyük tecribe ve men Ufaq olsa da isteyim ki, yubiley. ufaq olsa da yubiley ve men isteyim ki, bizge daa da çoq insanlar qoşulsın, biz de ösecekmiz, bizge de Bu ceetten mıtlaqa bu bildirmek kerek ceetten halqqa. bildirmege istedik, bu ceetten bu konkursqa keldik. Pek güzel yaptıñız, hayırlı olsun, Sağ ğalebeñiz. oluñız. O kerçekten de men bellesem siz aqlısız. Böyle nege siz Nail olmağa tamam sizler kibi adamlar nail olmaq kerekler. Doğru aytasız, mına bu eyilik yap da deryağa bıraq degenleri odır. Yaptıñ da unuttıñ, öylemi? Amma mına baqıñız, siz ayttıñız liderlik mektebi. Men böyle bir sual berecem, belki de azıçıq provokatsion olacaq. Umumen İslâm dininde böyle bir liderlik, böyle bir hususiyet, duyğularnı aşlamaq böyle bir olamı, olmaymı? Pek güzel sual. Asılında bu leyha meydanğa kelgende bir çoq erkekler Bizim yardımcılarımıznıñ aqayları böyle dedi ki, bu nasıl bir şeyler, nege ögreteceksiñiz bizim qanunlarımıznı, ne olacaq, ne aytacaqsıñız? Aqibeti ne olıp çıqacaq? Evet, bu ne olacaq, şimdi başıma Bizim çıqacaq. aqaylarımızğa böyle olğan şey degil. Bu nasıl bir sözler, liderlik? İşte, tamam, men de tüşken ekenim yerine. İşte siz onıñ Ya men bilem de olarnıñ mentalitetini. Bu yıllar devamında olarnen de biz küreşe edik ve qadınlarnı da. Aslında liderlik mektebi böyle, bilesiz ki, öznen, özü, öz-özüne vızov, nasıl dedik? Özü-özünde eminlik olsun dep. Evet, qadınnıñ öz-özünde eminlik olsun, öz-özüniñ problemleri, içinde olğan problemlerine yüzüne baqsın, problemleriniñ yüzüne baqsın. Qorqmasın olardan. Qorqmasın, qaçmasın ve özüniñ inkişafınıñ, inkişafınen çalışsın. Yani. Özü özüne yolbaşçılıq yapsın, bu manada, e? Ebet, özüne dayansın, özüne eminlik yapsın. Ve asılında bu forumlarda, bilesiz ki, erkeklerni çette qaldırıñız, çıqıñız degen soller bir vaqıt köterilmedi. Olmaz, men bellesem. Olmaz, çünki kerçekten bizim milletimizde erkeklerge, aqaylarımızğa ürmet kösterile. Bu kerçekten, bu şübesiz bir Evel-ezelden kelip kelgen adet. Bu asılında, işte. Oña kimse razı, qarşı turmay, öyle mi? Kimse qarşı olmaz. Daa da çoq qadınlarğa, qadınlarnı. Siz qadınlarğa yardım etmege isteysiz. Qadınlarğa yardım. Böyle bir pek mulâyim olğan qadınlarğa, öyle mi? Mulâyim, açılsın, ebet, studentler, daa da çoq bu leyha studentler ve büyük, yani onuncı, on birinci sınıf Sınıfnı bitirgen qızlarğa daa çoq açıla edi bu leyha. Çünki biz dedik ki, biz de öz tecribemizni birisine bermek kerekmiz. Milletimizde böyle qızlarnı, vatanperver qızlarnı körmek kerekmiz. Olarğa da bir meydan açmaq, yaratmaq kerekmiz. Olar da biznen yanımızda olsun. Çünki bilesiz ki, bu yıllar devamında Ukraina vaqıtlarda çalışqan yaşlar teşkilâtları soñ öz işlerini bitirdi ve meydanda boşluq qaldı. Yaşlar sanki birazçıq böyle Yaşlarğa yolbaşçılıq etken adam qalmadı. Qalmadı. Yani ilim adamlar bar, universitetler çalışa, amma yaşlar sanki böyle bir nede qaldı. Ve biz dedik ki, bilesiz ki, kavkazlarnıñ atalar sözleri bar, bir, bir. oğlannı büyütmek, bu bir insannı büyütmek. Bir qıznı büyütmek, terbiye etmek, bu sanki bir milletni büyütmek. Ve biz bu leyhanı bu bu isteknen ketirgen edik, yaş qızlar bizge qoşulsın, qoşulsın, öz özlügini, kimligini büyütsin, bilsin ki, kim o, ne yerge kele, kimni, kimden yardım ala bile, biz kimmiz, dep böyle kibi suallernen. Böyle bir yaş, yaş balalar, onuncı, on birinci sınıfta oquğan qızlar, olar isteknen qoşulalarmı? Qoşulalar, barlar, amma. Keleler, e? Keleler. Daa çoq bilesiz ki, olarnıñ analarınen çalışamız, soñ qızlar da qoşula. Doğru. Çünki başta bir balasına aqıl ögretken anadır. Doğru. O, onı yahşı yolğa qoya, öylemi? Onıñ içün nasıl kelsek de, kene de analarğa kele bu sualler. Sizde çeşit türlü yönelişler bar, em ruhiy ceetten de siz yardım kösteresiz, e? Ebet. Men bellesem, sizlerge mında bir sıra mütehassıslar yardım etedirler. Asılında, ebet, din ocalar, bu Faydalı ilim leyhanıñ ocaları, müftiyat ocaları ve ruhiy taraftan, bilesiz ki, bar böyle bir teşkilât, Assotsiatsiya psihologiçeskoy pomoşçi musulmanam, bu bütün Rusiye teşkilâtı ve bizim ruhiyatçılar, Zinep oca, başqa onıñ yanında çalışqan ruhiyatçılar bu assotsiatsiyağa kire. Onıñ içün bu assotsiatsiya da bizge qol tuta ve ruhiyatnen bağlı proyektlerde olar iştirak ete. Ya mına bu Qırımdan tış Rusiyeniñ başqa cumhuriyetlerinde olğan böyle bir musulman teşkilâtlarınen siziñ bağıñız barmı? Ebet, bilesiz, er yıl Moskvada keçe Vserossiyskiy syezd musulmanskih jenskih organizatsiy, bütün Rusiye musulman qadınlar teşkilâtlarınıñ syezdi. Biz de anda iştirak etemiz, beş yıl devamında biz anda qatnaymız. Üç yıldan berli bizim teşkilâtımız Büllür ve Faydalı ilim teşkilâtları birincilik, birinci yerlerni ketire edi. Onıñ içün başqa regionlarda qadınlar bizden tecrübe almağa isteyler, bizim syezdlerge kelmege isteyler. Olar bizni bileler, köreler. Biz o syezdlerge feslernen, feslerni kiyip kelgende, olar er vaqıt aytalar, bu Qırım qızları keldi. Bizni tanıylar, bileler, faaliyetimizni ögreneler. Ve kerçekten men aytmağa isteyim ki, bizde kösterecek şeyler pek çoq. Olar bizden tecribe alalar ve biz bunen ğururlanamız, çünki bilesiz, evelden de bizim ocalarımız, din ocaları bütün Rusiye, Rusiyege darqala edi, İstanbulğa kete edi, yani mında olğan Zıncırlı medrese, başqa mektepler, olar ne qadar küçlü edi ki, mından çıqa edi böyle, yani yol köstergen insanlar. Doğru. Çünki bizde büyük tarihımız, biz de bu tarihqa, bu bu milletke yani mensüpligini, lâyıq olğanımıznı qazanmaq kerekmiz, yani çalışmaq kerekmiz. Pek güzel. Mına bu o qadar iş yapasız. Sizde bu atiklik degen şey tabiatıñızda, onıñ temeli nege bağlı? Aytqanım kibi, oğlanlar arasında. Çünki öyle bir atik olmasa ediñiz, siz o qadar şey becerip olamaz ediñiz. Dört balañız olıp ta, maşşalla, subanalla. Kerçekten, ağalar arasında ösken, öskenim, bellesem, mıtlaqa öz rolüni oynağandır. Rolüni oynadı, iz qaldırdı. Kerçekten de, balalıqtan erkeklernen böyle raqiplik yapmağa, konkurentosposobnıy degen, men er vaqıt. Mecbur ediñiz siz. Mecbur edim. Ebet, o dört ağanıñ aralarında ösip, qolay şey degil, men bellesem. Dörtünci olsam, yani küçük olsam da, Olarğa köstere edim böyle bir raqiplik bar edi bu duyğular. Olarnı Sizden kiçik daa bir oğlan qardaşıñız bar edi, Daa bir oğlan qardaşım bar. Qalğanı episi menden büyük edi. Onıñ içün olarnıñ artından da men de artta qalmayım dep, men de çapa edim öyle atiklik. Tabiatıñız ta o zaman Temeli qoyulğan eken. Temeli qoyuldı o zamanlardan. Amma Allah büyük ki, Allah bizni doğru yollarnı köstere. Onıñ içün analıq, analıq vazife bu, böyle bir ciddiy vazife ve elbette bu duyğular da pek kele. Balaçıqlarımıznı büyütemiz, pek büyük mesüliyet duyamız. Onıñ içün bellesem, bilesiz ki, Yapmasaq olmaz kibi duyğularnen. rastkelemiz. Biz yapmasaq, Siz kim raat yapacaq? olıp olamazsız, men bellesem. Raat olamam, Endi siz doğru. böyle bir o qadar yıldan berli o qadar iş alıp barğan soñ, sizde bu endi sanki de bir qısım olıp qaldı. Qısım ve potrebnost Bir degenler. parçaçıq. Em de mıtlaqa siz, men bellesem, bardır böyle bir muhtaclıq, e? E, muhtaclıq Bunı bar. yapmağa. Ne qadar çoq Bazılar yapsañ. insanlar ayta, men böyle muhtaclıq duymayım. Belkim, o duymaz, amma, nu, meni böyle. Episi, er kes bir olmaz. Er kes bir olmaz. Allah er kesni bir vazifenen yarattı, men buna inanam. Er kesniñ göñülinde, tabiatında nasıl çizgiler olsa, buna, buna, men bilesem, baqmaq kerek. Prismotretsâ degende, çünki Diqqatnen baqmaq diqqatnen baqmaq kerek, çünki Angi bir hususiyetini inkişaf ettirmek ebet, kerek. ikmetligi bar. İnsannı nasıl bir vazifenen yarattı? Biz, çünki epimiz bam-başqa, farqlımız. Men de böyle kibi çizgilerni özümde kördim ve dedim ki, bu Aman-aman, çizgilerni doğru yolğa ruhiyetşınaslıqqa kelgensiz siz. Doğru yolğa, e. Güzel, sağ oluñız, o qadar meraqlı şeyler aytasız. Afsus ki, vaqtımız soñuna kele. Amma siz bir-eki laf bizim teleseyircilerimizge nasıl tilekleriñiz olur edi, Niyara oca? Tilekler, bilesiz ki, böyle, bu kelecek yıl Güzel vaqialarnen kelsin. Bilem ki, er kes ruhtan tüşe, bu bu hastalıqnen rastkeldik, bizge belli olmağan hastalıqnen, belki de, ruhtan tüşti çoqusı insanlar, çoq qorantalar. Amma ruhtan tüşmeyik ki, kelsin böyle güzel bir yıllar, güzel bir vaqialar. Biz de Biz kimmimiz, biz mındamız, asılında yaşaymız, Vatanımızdamız kibi duyğularnı unutmayıq. Bu, Rabbiden, Allahtan ne qadar büyük bir bahşış. Biz mındamız, ayat devam ete ve güzel künler kele, vaqialar kele, keçe. Onıñ içün eñ birinde, eñ birinciden biz barmız, biz mındamız olğan kibi, Bunı Vetanda olğanımızdan keyf çatmaq kerekmiz. Keyf almaq kerekmiz. Doğru. Asılında böyle künler keldi endi. Artıq böyle küreşçilik kibi, küreşte, sanki küreşte yaşaymız, bunı endi artta qaldırayıq, Vatanımızdan keyf alayıq ve Vatanımızğa faydalı olayıq. Amin. Sağ oluñız. İşleriñizge muvafaqiyetler tileyim. Başta bir sabır, savluq. Ondan soñ, men bellesem, sizler daa çoq şey yaparsız. Amin, inşallah. Sayğılı teleseyircilerimiz, körgenimiz kibi, epimiz qolumızdan kelgeni qadar yardım etmek kerekmiz. Bizim musafirimiz aytqanı kibi, hayriye degen şey epimizniñ yüreklerimizde olmaq kerek. Kene de hatırlatmaq ister edim, bugünki bizim musafirimiz Büllür adlı Qırım musulman qadınlar cemiyet teşkilâtınıñ reberi Niyara hanım Cambazova edi. Eliklerde körüşeyik, efirde körüşkenimiz qadar sağlıqnen qalıñız.